Vinaka, oqo dua na caka katalau vakavavalagi, na qai taravataka yani dua talanoa lailai, takitaki yani i Savusavu. Sa baci totoka tu na draki qo i Savusavu. Vakavinavinaka vei kemuni na wasea tiko yani na video qo, vakabibi vei Sema Malamala mai Yadua mai Gau, bula vinaka. Ka ga au gadreva, baked beans, yaloka, madrai, dua kena varasa, vica kena bini, valailai ga nomu bata, valailai cheese. Gauna ga au sa totolo kina, musumusu sara yani vavinaka kaya, cheese, musu tawa cebe toka vavinaka. Kena na caka scramble egg nikua, valailai ga yani vua na sucu, sega ulia, ka rawarawa. So na kaya, qo sega ni kena kakana kai Viti. Ai, a vaka sega ni vuravura o Gau. Keda tale ga kai Viti, da vakiti eda, da via tovolea tale ga so ka vaqo. Vakatakata sara yani nomu tavuteki. Me katakata vinaka, valailai ga nomu waiwai. Waraki tiko me katakata ya, sova yani nomu baked beans dua veleti. Me vakatakatai. But dou vinaka me vakatakatai. Ni tawa tini tu. Biuta ni o keitou qo va microwave. Microwave. Taura sara nomu yaloka, sova yani na tavuteki katakata ya. Sega waraka toka ya, cebecebe valailai na cheese. Donu me vica ga miniti sa katakata nomu tavuteki. O yalici koya, yaliraka baleta me qori e scramble egg. O me a biuta sara ni rua veleti, rua kena iwasewase. Taura sara nomu tikitiki ni cheese ya. O biuta yani cake, baleta vinakata me katakata ya. Ni yaloka, me waicalaki na cheese. Pai, ka raisi. Totoka. Ia, raica kena rairai vinaka. Ia, qo cakava ga ni vaya. Qo so ka vovou daru ni tovolea. Kila ni sa matau tu ga vei keda gunu ti bani lolo, gunu ti topoi. Qo so ka vaqo meda tovolea, ka bulabula ka vinaka. Walia, tavuteki sara nomu varasa. Koloteki koya sara yani nomu loma ni tavuteki. Ni varasa vakana vinakataka ga ka kece. Qo vinakati ga me tavuteki ga valailai. Tavuteki toka sa oti ya kena vakatakata ya baked beans, tiko mai tuba. Varasa me brown ga valailai. Kua ni qesa sivia sara baleta vakadoboi ni qesa sivia. Sa rede ga ya varasa, kolotaka yani nomu bini, bini via 3 ga se 4 miniti. Mani o vakayaliraki koya ga yani. Kila ni au qo dau taleitaka qo a bin. Dau levu ra dau kaya qo baleta a bin, sega. A bin ka maleka. Ka vinaka, ka bulabula. Kena ka ga qori a madrai. Toka qori nomu itavu livaliva. A koya sara tu ga. Qai dua ga kena kofi. E dua vei koya ka talau qo. Sega. Rawa ni dua ga siga o teki me 200 mata. Sa cava kemuni na wekaqu, na vakalevu na sema tiko mai, qai rai tale tu mada ni Savusavu. Totoka vinaka tu na draki, kena gauna sara qo, rogoca yani na dua e tale. Au gole yani Savusavu na mataka lailai ni Moniti macawa sa oti, dua tamani laini balavu. Duri tu i matai ni ATM na Westpac. Au matai noqu rai tu yani vakayawa vaqo. Au kaya dua matameke se dua matakoli a duri tu. Turaga marama ra laini tu, ra wawa tu. Ia sega ni toso tu a laini. Au nanuma sara meu ravi sara yani meu lai rai yani vaqo. Boko vinaka sara tu ga ATM. Boko tu, o sa 10 toka kaloko. Ravi sara yani au tura, tarogi dua turaga, bula re. Au kaya bula sia. E tau. A cava o ni waraka tu qo? Ia mo koya tau. Keimami waraka tu me waqa a ATM. Ka busu. Io, iko sa balavu nomu wawataki e tau. Io mo koya tau. Au qo se ruku sara tu ga mai mataka qo se bera gunu ti. Io koya ka 10 ni tamata tu ni laini. Koya ke bale so beka a moce kea na bogi. Na vakalevu na vakarogo talanoa. Ni qai kalougata tiko, ni qai veisemati tiko mai na noda video ni takitaki lailai. Sa loma tu yani, kalougata tiko. Ira wekaqu, turaga marama, tau e Vanua Levu.